Nga'ay ho salikaka mapolong, o Ayala ho hananay a kamok koni. O caciyaw no Saysiyat a finacadan no mita. O hakelong kita a malalicaylicay to mamaan hananay a imi konian. Hay, ci Ilong Moto kako, kako ko mikeriday to anini a kamok. Hay, itini 'ayaw tona 106年 a mihay a mipatireng tona micomahad to caciyaw no mita a finacadan hananay a rikec. Tangasa to anini i, mala'od to ko lima a mihecaan. Ta, mitahidang kita to tapang no mita itini i 原民会, ato o kakeridan no mita, o to mikingkiw to finacadan no mita a singsi, ato mipasifana' itini i picodadan to singsi no mita, mihakelong kita pakayni tona rikec, ato o 'araw nangra, o demak nangra itini i picodadan. Hay, dodo i, misiwkay ho to pitayni no lafang no mita haw. Hay, satapang sa'ayaw i, o kakeridan no yofayof no palofasaylay to sowal no Pangcah hananay haw, o ci Sifo Lakaw. Hay. Hay, 'ayaway a salikaka mapolong, nga'ay ho ko namo, ci Sifo Lakaw ko ngangan no mako. Hay, alaen no kiyo haw. Na dodo i, itini i Kalingko a Tafalong a picodadan o singsi no mita ci Molas Kating. Nga'ay ho kamo i ka'ayaway a tilifi a miki'araway tiniyan a kamo haw. Ci Molas Kating kako, itini i Tafalong ko loma' no mako, o kadafo no Pangcah kako, nika o tapang no sofoc no mako i, o no Ponon. Nga'ay ho kamo, aray. Hay, dodo sakatolo i, o singsi no mita itini i picodadan itini Taypak pipasifana' to wawa no mita haw, ci Lifok Owal singsi. Hay. 'Ayaway no tilifi, polong a salikaka, nga'ay ho, ci Lifok Owal ko ngangan no mako. Mahemek ko faloco' ako a tayni paini ko sasowalen no mita a demak. Hay, alaen ako to tayni namo haw. Hay, 'ayaw to i, o pakayni to singsi no mita, o pipasifana' itini picodadan, satokitokian sanay i mipasifana' haw, cecay a pilipayan pina ko toki pipasifana' i, pina ko papilifon haw. Na sapakayni tona 教育部 haw, itini i 106年 haw, ira ko pitanam, pisanga' nira, pakayni tona malatada to singsi hananay a rikec haw. Sa, satapang to a miseking, mipili' to singsi mipasifana' haw. Na ikor i, paini tona tatilidan, patiko a minanam to caciyaw no mita a patongal to fana' saan haw. Na tala ikor a mihecaan ta 107年, so'elin to micekoh, mipatireng tona rikec, sa ira to safelafela, masaengel to ko lifon no singsi haw, sanga'ay to ko pinanam no wawa no mita. Sapakayni tona laylay pinanangan i, caka tangsol saan so sanga'ay ko pipasifana' itini i picodadan. Sa matini ira ko paini no tapang no mita ci Icang Palod 主委, tengilen ho no mita. Hay, na ya malakiing ho tini 新北市 i 'ayaw no 10 a mihecaan haw. Matengil ako ko malasingsiay itini i 新北市. Sowal sa, kami anini o 教师，应该是族语支援教师 hananay a tatayalen haw. O pasatokian ko lifon no niyam, caka hakowa ko lifon no niyam saan ko sowal no singsi itiya ho. Tiya sowal han no mako, patinako ano caka 'aloman a sito a singsi aw. Patinako ako to no Poyoma hananay. Nawhani caka 'aloman ko sito nengneng kira. Sa sowal han no mako, ano pakatokiin to cecay folad i pinaay ko lifon no miso han ako. 差不多500 patek sanay. Tengil halo safaka sa kako. Itini i 新北市 haw, a malasingsi a pasifana' to caciyaw no Pangcah. 500 patek ko lifon, hamaan han to ko sakaen to romi'ami'ad saan faloco' no mako. Kirami, itini i 新北市议会, caka nga'ay a mipatireng to sapilipot to singsi a holic a rikec hananay, saka, Awaay to ko cedi no mako a mipadang. 好在 itini to i 106年, haw. A matahidang to ni 蔡英文总统 kako a mitikol a mala 主委 itini 原民会. Saka, 刚好那个时候呢, mita'ongay ko 总统 no mita, 就是向原住民族道歉的那个承诺里面呢, mihayiay ko 总统, nanay halakaten no mita a mipatireng ko sapidipot, sapacekoloh to caciyaw no Pangcah a likas hananay. Saka itini a holic, ta ira itini i laloma' na holic haw, 相关的条里面, matiliday to. O tayra no malasinsiay no cila haw i, o no sakafolad to ko sapalifon no mita, saan ko sowal no holic. Saka, ina aya no lima mihecaan, manga'ayay to ko singsi no mita, pakafoladan a palifon to lifon nangra tiya, nga'ay to ko tayra nangra, tiya makahi to ko malasinsiay a misaPangcahay. Saka, ano caay ka falic kina rikec haw, caay ka sanga'ay anini ko katayra no malasinsiay saan ko faloco' no mako. Saka o kalimelaan kina 原住民族语言发展法 hananay a patireng tina rikec. O roma sato haw, itiya ho ya caay ho, no palatokian ha a singsi haw. Ano pihifangan to to kasi'enawan itini 寒假. Ano kacifelangan to haw, to 暑假 hananay i, awaay ko lifon nangra yo. Awaay ko 劳保, awaay ko 健保. Nawhani o no toki ko lifon nangra. Saka pahanhan to cangra to 暑假 to 寒假, awaay ko lifon. Saka kasini'adaan itiya ho ko malasinsiay. Kina maanini, manga'ay to ko pidipot no sifo to malasinsiay. A caay to folad ko 薪水 nangra, tiya makahiay to a matayra ni. Hay, pakayni tona rikec i 'ayaw, pakayni tona o satokitokian han i pasifana' to singsi i. Latek paini nangra to pipatili' tona nalocodan nangra, o tatelekan nira to micamicaan, ikor i latek manga'ay to malatalasinsi hananay a demakan haw. Ira ko sa'osi no 教育部 itini i 'ayaw tona 107年, tangasa i 109年, na tolo a mihecaan i, o talasinsi haw, na itini i 112位, tangasa itini i 184位. Matongal to no 70 singsi haw, o malasinsi itini i picodadan haw. Hay, ira ko milicay nako ci Molas singsi a. Pakayni tona pipili' to singsi i 'ayaw, tangasa to anini i haw, na 'araw no miso, ira ko pi'araw no miso, harateng iso haw. Hay, ira to. Yo itiya ho, o tatokian ko pidodoan no niyam a pasifana' haw. Ira saan a picodadan, caay ka o mararid ira ko pasifana'en a sito. O roma saan i, itiya saan i o tatokian ho ko pidodoan pasifana' haw. Caay ka karayak ko pikihatiya o wawa a misanoPangcah. Matini sato i, tira sato halafin to ko 'arok itira i picodadan haw ta. Halafin to ko hiya o likang a mipainiini to wawa to misanoPangcahay a sowal. Saka o maolahay kako tiniyan a mahaenay o tada o singsi itini i picodadan a pasifana' to sowal no Pangcah sanay a tayal. Hay, hay, alaen ta ko pipaini no miso haw. Hay. Dodo milicay kako ci Lifok singsian haw. 'Aloman to ko o malatalasinsi matini ma, hay. Na nika, o satokitokian a pasifana' to wawa a singsi 'alomanay ho. Haw, o pi'araw no miso, ira ko paini no miso. Aniniay a tatokian a singsi 'aloman ho anini, i kaka ho i konini a talasinsiay. Hay. Ira ko sowal o Masoni ko matengilay a ri. Ni tatokian a tayal, caka deng ko lifon saan, ira ko matengilay. Hatira ko 'icel mita mipasifana' ko wawa ko mahaenay a tayal. O maan ko maalaay, cahiw, cahiw ko maalaay saan. Cango'ot kora ya lifon. Anini sanay macakat to ko malasinsiay a lifon a ri. O niya tatokian a singsi ka, cakacaka ko lifon nara, mahaen to. Pacah to ya panahan to ko kamangay itini i kacihelangan, 暑假. Ito kasinawan panahan to ko pitilidan kira. Kami ka, awa to ko, caka tala kiso i pitilidan pasifana'. Awa ko tayal iso, awa to ko lifon iso, mahaen to. Ira ko matengil ko singsi, caka tayal kamo tira itini pitilidan, nimaan to kamo. Mimokong, nimaan ho, caka tango'ot ko lifon, mahaen to ko saka'orip, panahan to ko sito, mimokong to kami, mahaen to. Caka nanamay mimokongay, mamana, maca to. Mananamay to mitatoy ko 'empic, patatoy han cira ko satotok. Mafiloan i, ira ko mahaenay, maan han to, adidi'an to ko no mahaenay 'orip. So'elin to ira ko lifon hananay o piharateng no singsi haw, tangasa to anini ira ho kina mongtay haw. Hay roma sato haw, ira kina pasetek no pakayni to i cecay a rikec haw, o malasingsi hananay itini i picodadan i, cecay a mihecaan i, mipaini to 36 a tokian, minanam mipatiko, minanam to caciyaw no mita, hay matongal to fana' no mita hananay haw. Sa pakayni to pinangan i, tona pisimsim, kina rikec, kina tayal i, ira ko paini no tapang no mita ci Icang Paro 主委, tengilen han no mita. Anini o malasingsiay to haw, o mala 专职化 ano Holam haw, 就是 o talata ya to no singsi anini ko pipasifana'ay ato caciyaw no sito. Saka, iraay ko sapipatireng, pato'as to sakafana'aw ira malasingsi. Saka kami ato o 教育部, malacecay kami a itini i pitoay a 大学 a mipatireng tina 族语学习中心 hananay. Itini a mitongal cangra to fana' a samaanen a mipasifana' kamangay a itini i 学校 a mi 学习 to caciyaw no mita o Pangcah sanay a konen haw. O roma sato, iraay haca itini i mapatirengay to niyam a 语言发展基金会 ato 原民会，我们会有定期 haw, a 举办 tina 族语这个培训的一个计划 hananay， 我们也会固定的让我们在各个学校的 malasingsiay na matongal ko sakafana' nangra saan ko faloco' no niyam. Ano masato, i aniniay a mihecaan haw, iraay ko fa'elohay niyam a pikoning, maan a koning hananay. Koningen niyam ko singsi, pakayraay tina 同步口译 hananay. Ano mafana' cangra to hananay 同步口译, a matongal ko sapasifana' nangra to sito, saan ko faloco' no niyam. Saka, adihayay to anini ko sapikoning no sifo to sapadama to singsi no mita, tiya nga'ay ko tayal nangra, tiya sanga'ay sa ko tayal nangra itini i picodadan. Hay, pakayni tona cecay a mihecaan a mipatiko a minanam to 36 a tokian mipatongal to fana' no mita haw. Pakayni tona pinangan i, Molas singsi, o matongal ko roray namo haw ka, maolah kamo nika malayap namo to adihay ko fana' haw, paini no miso. Roma sato i, iraay ko roma a longoc iso haw, o maan ko longoc no miso, mipatongal ko tananaman, o maan ho ko longoc no miso, hay paini no miso. Hay. O aya no mako paini haw. Inian a cecay a mihecaan a 36 a tatokian a minanam tini i hiya haw ko malasingsiay haw. O nga'ayay to kinian a hiya o pinanam. Nawhani sakatongal to fana' no malasingsiay kira tini pasifana' to kamangay. Ta, caay ka kalayap kinian a tatokian haw, nika ira ko kalifotan to roma a malasingsi. Nawhani, roma sa i, inian a pinanam no mako haw, itini nirakatan no mako, no niyam itini i hiya i 花莲县的教育处 haw, ira kiya 辅导团 no niyam haw, i mikerid cayra i tamiyanan a I cecay a mihecaan, ira ko pisangak nayra, pipa'ayaw nayra to pakayni o 12年国教核心素养 sanay haw, o piyensi ri. O tapang nira na piyensi haw, ano pakaynien no Pangcah a miharateng haw, samaanen no mita a masangak ko no wawa to matiraay a likakawa to mamalapangcah, mamalatamdaw a tireng a minanam to sowal no Pangcah sanay haw. Saka, itiya saan i, masa'opo kami a malasingsiay no Kalingko haw. Ta, painiini kami, samaanen no mita a misangak tiniyan a o pipasifana' no mita haw, pihalaka, ta, madeng mapakayat kiniyan a sakalatamdaw no wawa no mita tiniyan a o faloco' no wawa ta, marayray no mita ko pipasifana' no mita to wawa ta ira ko hiya, maromahad ko faloco' nayra ta, malatamdaw to. Ta iniyan ko kahemekan no mako to niyan a hiya pisangka no mako to pinanam. Alaen no miso to pipaini no miso haw. Hay, roma sato haw, ira paloma a mongtay konian haw. Pangay to na 原住民学校 hanan a mongtay haw. Sa nga, ci nicay ho ko ci sifoan haw. O maan ko paini no miso pakayni to na 原住民学校 hanan a mongtay. Hay. Hay. Miharateng kita konian a demak haw. Pakayni kita i laleko no picodadan minengneng konian a demak itiya, hay tiya mahapinang haw. Sa'ayaway haw. Ora malasingsiay itini picodadan i, caay ko pakayni o harateng no finacadan a mikilim, mikihatiya to pasifana' itini picodadan. Haw, caay ko finacadan ko citodongay. Haw, o sifo ko citodongay matini to picodadan matini. Haw, cimacima ko manga'ay a malasingsi i, o sifo ko citodongay. O roma sato i, o maan ko pasifana'an tini picodadan i, o sifo ko citodongay. Haw, ano tongalen no mita, sato o sowal no Pangcah a sapalatamdaw no mita itini picodadan i. Ano awa ko malasingsiay no mita o Pangcah tini picodadan i, cima kora pangihaay. Haw, cima kora mipasifana'ay pakayni itini sowal no mita. Sa ko sa'ayaway ko hatiniay haw. Sa ira ko 实验教育 matini i matongal nayra to pipasifana' to wawa to serangawan, kawrira o pakayni itini sowal haw, caay kalaheci. Haw, iniyan ko kakarorayan i matini haw. Na ira ko malasingsiay no mita o Pangcah no 'Amis tini picodadan i kawrira. 'Aloman ho mafokilay to sowal no Pangcah no 'Amis sa, hamanen nara misano Pangcah to wawa tini picodadan. Ha, o roma sato haw, o sakatosa haw. Ora picodadan i matini i, o harateng no sifo nani tini i kafafaw tangasa itini i pala haw. O sowal no Holam ato no Padaka ko sa'ayaway, saan ko harateng no picodadan i matini. Saan sa'adihay, saan ko sapipafeli paini no 教育部 ato o 教育处 haw to pasifana' to sowal no Holam ato to no Padaka. Haw, nengneng han ta ko tilid no itini picodadan haw. O tilid no Holam ko citodongay. O roma sato haw, sakatosa haw, no Padaka. Caay ko no mita o Pangcah no roma finacadan tini picodadan kira haw. Sa, nengneng han no wawa no mita itini picodadan i, aya, o sowal no Padaka no Holam ko citodongay yo, caay ko no Pangcah yo, samalalok wawa no mita minanam to sowal no Holam no Padaka. Sa, na pakayni kita koniyan a miharateng to niyan a demak haw. Ano caay ka falicen no mita haw. Felihen no mita ko laleko no picodadan i matini, o finacadan ko citodongay mipatireng koniyan a picodadan, o finacadan ko citodongay mitahidang to singsi, o matatodongay a malasingsiay tini picodadan, kita ko misanga'ay a sapipasifana' no mita itini picodadan tiya, matatodong ko matini a mipalatamdaw kita tini picodadan tiya, malaheci kora miharatengan ta, saan ko haratengan ako. Hay, ikor i, iraay ho ko malalicay no mita. Pasela pahanhan ho kita. Hay, o Ayalaho hananay a kamok koni haw. Hay, honi i malalicay pakayni tona o rikec, o pipasifana' ato pipatiko a minanam to caciyaw no mita i patongal to fana' no mita haw. Na matini i malalicay to kita a pakayni tona o minanamay o wawa no mita itini i picodadan haw. I 'ayaw tona 82年, ira to pipasetek, patongal tona itini i picodadan, micomod to o selangawan no mita a mamaanan itini i picodadan haw. Na ikor tangasa to 10 a mihecaan, 90 a mihecaan haw. Ira to kona pasetek, na itini i mamangay a picodadan i 1年生 tangasa tala 6 a ninsayaan haw. O wawa no mita mipili' to cecay a caciyaw malananaman nira, o Holam, o Ngayngay ato finacadan no mita a caciyaw haw. Na pakayni tona pisimsim i, ira to ko 20 a mihecaan haw. Pakayni tona pinangan i, ira ko paini no tapang no mita ci Icang Palod, tengil ho no mita. Ano awaay kina 乡土教学 hananay haw, tina 20 a mihecaan, harakat a malasawad ko caciyaw no mita o Pangcah. Nawhani, o kamangay no mita, anini itini i loma', caay to ka papina ko mafana'ay caciyaw to no Pangcah a, o wama nangra, o ina nangra. Saka, itini to a picodadan a mipasifana' to kamangay no mita i, tiya mafana' cangra to miming a caciyaw no mita o Pangcah. Roma sato, o singsi to ko mipasifana'ay cangraanan. O mahantaay to no itiya niyam a 'orip yo. Ya malasito' kami itiya ho, ya 'ayaw no 50 a mihecaan, itini i picodadan, makapoi'ay no singsi a misano Pangcah kami. Saka micomod to itini i 国小, i 国中 tahira i tahasi, sano ho, lam han no mita itiyaay ho kami a micodad. Hatini, mahapinang to no kitakit no mita, ano caay pasifana'an kamangay itini i picodadan haw. O lasawad to no selengawan no mita o misaPangcahay. Nawhani, ano awaay to ko caciyaw no mita, a samaanen no mita a mipalowad ko selengawan no mita. Ano awaay to ko selengawan no mita i, malasawaday to ko Pangcah kita. Saka mahaenay to mafalicay to ko 政策 no sifo anini. Saka nga'ayay to a mipasifana' itini i picodadan. Kirami, 'alomanay to ko somowalay anini, caay ka edeng ko toki a milinsiw itini i picodadan. Nawhani, cecay lipay, cecay tatokian a mipasifana' to wawa no mita. Saka, caay ka songila' no wawa no mita a misano Pangcah itini i picodadan. Dengan to o 单字, nga'ay ho, malahok, cecay tosa tolo, hatini ko pasifana' kira sa kalimelaan. Kirami anini, matongal, matongal, matongal ko sapidipot, sapatireng no koka no mita to samaanen a mi抢救 tina caciyaw no mita o Pangcah, saan anini ko sifo no mita. Nanay, itini i kamangay to a picodadan, i 国中 to, ano tahira to itini i 高中, 甚至 tahira 大学, nanay pasifana'en no kitakit no mita, no koka no mita a mipasifana' to caciyaw no mita o Pangcah. Hay, dodo i pakayni tona singsi no mita haw. O pipasifana' namo itini i picodadan, iraay ko o maan o malitemohay namo o pinanam no seto, maolahay cangra a minanam tona o finacadan no mita a caciyaw haw, iraay ko pi'araw no miso, ci Molas singsi. Hay, ira to, nawhani i faloco'ay no mako kinian, ira kiya o itiniay i timolay a sito haw, caay ka o Pangcah cira yo, o wawa no Taywan cira, o malakakaay cayra tatosa, cecay sa nisepat to ko pisepatan to ko picodadan nira, ya kakay pilimaan to, ri. Iniyan sa tatosa wawa ho yo tayni cayra, ira ko pitengil no picodadan kira, o maan a sowal ko nananamen no namo, o sangra'ay ri, o pipiliq nira ri, o hiya, o no Taywan a sowal saan ri. Nika, Matalip to ko cecay a 学期 haw, pinanam mayda itira ri. To mitolas haca a mipiliq to o nananamen a sasowalen haw, o sowal haw. Nika miliyaw to cayra, sowal saan i, singsi madeng kako a minanam to o sowal no Pangcah saan. Nika caay ka o Pangcah kami saan na, ta tengil han ako. Hay, caay ka o Pangcah kamo i, nawiro mangalay kamo minanam to sowal no misaPangcahay. O sowal saan nira Sito haw, o sowal saan i, matiya o lipahak sanay a minanam tiniyan a sowal no Pangcah sanay ri. 'Aloman ko, o cong ko sasalamaen saan ko sowal ninian, no minanam tiniyan a sowal no Pangcah saan da. Saka, iniyan a tatosa a malakakaay haw, o sakatolo to ko mihecaan to cila a micodad i a micoyap to kiya kaka ri. Iraan sa o kaka haw, maala to nira kira na hiya o 初级的族语认证 no Pangcah ri. Iraan sa safay maalaay to, to cila ri ya safali a miso'ayaw tira cila to ya o 中级的族语认证 sa. Lipahak cira nawhani, caay ka o piseking a mitolang to 福利 no 升学优待 no 原住民 ko pi'araw nira a mikihatiya tiniyan a hiya o 族语认证. O faloco' no nira i, madeng to kako a misanoPangcah saan, ano caay ka hacowa ko kananaman no nira a sowal haw, nika malipahakay to ko faloco' nira sa, o faloco' no mako i, caay ka o kita o Pangcah haw, caay ka o minanam kita to sowal no Pangcah, caay ka o piseking ko piso'ayaw no mita. Ano minanam kita tiniyan a sowal no Pangcah, ano maolah kita, ano lipahak ko faloco' no mita, fangcal ko mapafesot ko ninanaman no naira pakayni o sowal no Pangcah sanay. Sa itiniay i faloco' no mako kiniyan a hiya, o niyan a demak. Hay, hay, so'elin to haw. Roma ira ko pihato ako haw. Itini i niyaro' a wawa no mita, minanam to caciyaw no mita. O kaka ko fana' ira, o kaka itini tokay haw. O pinanam to caciyaw no mita a finacadan, hay ci Sifo. Hay, o so'elinay to ano itiniay niyaro' a wawa i, kawrira o misanoPangcahay ko mato'asay kira haw, matengil nangra ko ngiha no mato'asay. Sa, fangcal to ko pinanam no wawa itini i niyaro', kawrira o sasowalen no mako haw, o harateng no malamamaay malainaay ko sa'ayaway saan kako. Ano caay ka pipa'icel ko malamamaay malainaay ko pinanam no wawa itini i picodadan to sowal haw, caay ka laheci koniyan a demak. Ora manengnengay no mako itini i pipasifana'an to kamangay kami haw misanoPangcahay. Ira ko cecay o kafana'an no mako a ina, o payrang cira. Haw, kawrira kiya wawa ira itira i picodadan minanam cira to sowal no Pangcah. Nengneng han a ina i, aya, wawa no mako tayni, minokay tayni i loma', awaay ko sacaciyawan nira a mato'asay. Sadono saan kora ina minanam pakayni itini 族语E乐园, tayra i picodadan mikihatiya mihakelong to pipasifana' no i picodadan to sowal no Pangcah. O maan kora harateng na ina, o pitongal aca ira to fana' no sowal. Hay, minokay kora wawa ira, ira ko pisanoPangcahan na wawa itini i loma', saan kora harateng na ina, o payrang kora ina yo. Haw, sa, pakayni kita kora pitinakoan ako i honi haw. Ano mahaen ko malainaay, malamamaay no mita, o Pangcah o 'Amis i, alatek ko pinanam no wawa itini tokay to, itini niyaro' to i, mapa'icel no mama ato ina to wawa no mita minanam, mipalaheci a mafana' to sowal itini picodadan tangasa itini loma' saan ko harateng no mako. Hay, ala to sifo pa, ini paca'of no miso haw. Roma sa, ira ko falohay a pilicay haw. O singsi hananay itini picodadan haw, caay ka edeng o caciyaw a pipasifana'an to wawa no mita haw. Matiya kafana' kiso to maamaan a, hay, malayap no mata o faloco' no wawa haw. Hay, makahi minanam to caciyaw no mita haw. Sa ira ko pilicay nako ci Lifok singsi haw. Ira ko maan o paecasan no miso, o pakayraan no miso milayap to wawa a faloco' a minanam tona caciyaw no mita. Hay, masaay kita malasingsiay. Adihayen ko harateng, pisawi to ko manga'ay sa. Solingahan so ko wawa malo' i kamaro'an haw. Mani malawlaw to. Mako ka nanamana, to, talacowa to ko harateng nira ari. Ano o malasingsiay, mafana'ay misakero, mafana'ay mimoladiw, sanga' ko maanmaanan o paya, o tiliday paya, o sasingay paya. Ikor sato o ya, o tasalamaan, o pisawian ko wawa koninan. Kaca minanam kira, caho talacowa to ko harateng nira, pasatangin to so koni ko tasalamaan, ta ira lengaw sato ko mata nira, misalama kako, misalama kako sa. Hay, fangcal ko mahaenay a pinanaman, i tongal to ko 'icel nira minanam ko tilid, caciyaw to. Ano pasifana' kami, pasifana' to no codaday. O roma sato a cikang ari. Tongal han to ko tasalamaan, tangah to misawid ko wawa a faloco', maan ko harateng ako. Hay, aray han ako haw. Hay, anini i, ira ko pi'araw no mako haw. 'Aloman to ko minanamay to finacadan a caciyaw no mita, caay ko finacadan cingra haw. Na pakayni tona pinangan i, no makahi cingra a minanam to caciyaw no mita, ira ko tatamaan no mira haw. Pakayni tona pinangan i, milicay kako ci, ira ko paini no ni Icang Paro 主委, tengilen no mita. Nengneng ta anini ko bongka no mita, o selengawan no mita, ato o sowal no mita o misaPangcahay. Itiya ho, matawaan no Payrang ko kacaciyaw no mita, haw. 甚至他们会歧视我们的语言，排斥我们的语言，好。Nengneng han i kina lima a mihecaan haw. Mafalicay to ko pinengneng no Payrang ato no Padaka to pongka no mita to caciyaw no mita. Nawhani nengnengen pakalaay tina piseking tina 族语认证 hananay haw. Tina lima a mihecaan, wataay a mipanganganay to a seking a Payrang ato Amerika, ano i cacowaay a kanatal a mipanganganay to seking anini. Nengneng han ko mipanganganay haw, matafesiway ko 5000多个 ko 报名 anini. Kafakaan minengneng, nawhani caay ko caciyaw nanga konian. Pakalaay tina pakalaala cangra to 族语认证. Caay pa'ofi no ko kakira, caka aca no mira ano pakala kita to 初级认证、中级认证, tahira tini 高级认证, iraay ko sapipaolah no sifo no kita, kina to a 族语认证 hananay. O no Payrang awaay yo, o no Padaka, o no 外国人 awaay. Ano sa'aloman sa ko i panganganay hakira, saan kita a minengneng. O mako a faloco' aw. Mangalayay to anini ko Payrang a mifana', misafana', a milinsiw to masamaanay ko caciyaw no Pangcah hakira. Masamaanay ko caciyaw no 原住民族 hakira. Sa, mangalay cangra a pangangan to 初级认证 ato 中级认证. Kafakaan no mako haw, iraay to pakalaay to 中高级认证 hananay. Itini i 资料 no niyam i matafesiway ko 43位. O pakalaay to 中高级认证 e. Nawhani, o faloco' nang sapilinsiwan sa to no Pangcah saka, ano mapakalaay tina 初级 ato 中级 ato 中高级 hananay. Caka dengan niyam ini yo. O pakalaay to 高级认证. Falohay a lima, masa'osian niyam i, tatosaay to pakalaay to 高级认证. Nawhani, na pakala cingra to 高级认证, matafesiway to ko caciyaw no mako yo, misa no Pangcah, sa pakala to no 高级认证 hananay. O no Payrang koraan no, o no 外国人 haw, tahira anini, tatoloay to pakalaay to 中高级. O, matiya Mininsiway cangra to no mita a caciyaw, mangalay cangra anini. Saka kafahekaan anini ko kaolahan no Payrang, kaolah no Amerika no icowacowaay a 外国人 to pongka no mita. Saka, o faloco' no mako i, nanay pakanengneng ko no misaPangcahay anini a tamdaw, kita a 'aloman ko milinsiway to caciyaw no mita a Payrang ato nani cowaay a 外国人 haw. Cangra makahay a milinsiw, saka haratengen no mita. Nanay cifa'edet ko faloco' no mita, ci'icel ko faloco' no mita a milinsiw, a minanam to caciyaw no mita, saan ko faloco' no mako. Kalimelaan ko sengawan no mita, kalimelaan ko mipatorodan no to'as a caciyaw no mita itini i hekal, saan ko faloco' no mako. Hay, malecad kina Mongtay haw, milicay, dodo milicay kako ci Sifoan singsi a, yo pi'araw no miso i. Hay, itiya ho haw, o sifo haw, tayni i Taywan i, pakayni cangra i picodadan mikari'ang to sowal ato serangawan no mita itini picodadan kira. Sanaw, o wawa no mita i, ma'osi to misano Pangcah, misano 'Amis, ma'osi to misi'ayaw to serangawan no mita, matiya o kinafalah koniyan a ngangan no finacadan itini picodadan. Sa, mahaen ko pinengneng no roma a finacadan kitanan, no Payrang, no Holam to, sa mitongangan caira kitanan kira. 'Osi sato ko wawa no mita haw, misisit haw, misisit to ngangan nira haw, mataraw misi'ayaw to papotalay tamdaw, halingodo kira haw kita. Sowal mato'asay itiya ho wawa no mita tala i papotal, tala i tokay halingodo, saPangcah, safanafana' sa misano Holam kira haw. Sa mahaen ko tatiih no itiya ho a sifo ato o pipasifana' nira itini picodadan. Kawrira, tangasa i 民国77年 haw, mafalic to ko harateng to pikowan no sifo kira haw. Manga'ay to micomod to o serangawan ato sowal no mita tayni picodadan, sa ira ko singsi no mita anini tatosa pinipaini kora pipasifana' nara itini picodadan kira haw. Sa, manengneng no roma a finacadan a wawa haw, ay, ira ko sowal no Pangcah, ira ko sowal no romaroma a finacadan itini Taywan i, sa mahemek caira to mikihatiya, sa ira ko widang nara to no Pangcah no maan a finacadan i, hakelong saan caira tayni i niyaro', ay matongal nara to fana' no roma a serangawan kira, sa hemek sa mikihatiya, minanam to sowal, sa i matini ira kora 族语认证 i, 'aloman to kora mikihatiya to Payrang, minanam to sowal no mita ato serangawan. O fangcalay koniyan a demak sa ko pinengneng no mako, kawrira, ano mafana' cangra to sowal no mita no Pangcah no 'Amis i, alatek, awaay to ko mitonganganay kitanan. Hay, hay, wawa no mita i, tomireng cira i papotal i, caay to kangodo mipaini cimacima kako, o maan a finacadan kako. Haw, o sapipa'icel no mita to wawa a minanam to sowal ato serangawan. Adihay ko caciyaw ita itini i kanatal no mita. 'Aloman ko tamdaw makahi a minanam to finacadan a caciyaw. Kita a niya a caciyaw i, aka kapawan, hay pasela pahanhan ho kita. Hay, patiko o Ayalaho hananay a kamok konian haw. Hay, ira ko falohay o nasowal no 教育部. Na tangasa to anini a 111学年度 haw. Ira ko falohay a paini nangra no sowal haw. Itini i 国小, caay ka falic, ta saka na itini i 1年生 tangasa i 6年生 haw, malecad to a minanam to caciyaw no mita a finacadan. Tangasa tala to itini i 国一、国二 haw, minanam to cecay a pilipayan, ira ko cecay a tokian a minanam to caciyaw no mita. Tangasa to i 高中 ira ko 2学分 hananay a pitongal ko caciyaw, o pinanam itini i picodadan haw. Sa ira ko falohay a mongtay haw, o singsi no mita ma'edengay haw. Haw, samaan a misa'icel ko 原住民 konian a demak, tengilen ho to paini no 主委. Mahapinangay niyam anini nawhani, 虽然你有族语的师资公费生 hananay a 计划 aw, o manengneng anini, o 年轻人 no mita anini, o kapah no mita, caay ka 'aloman ko mafana'ay mihecaan no Pangcah. 最多 tayra itini 中级认证, tiya micomod itini i 师资培育生 hananay. Kirami haw, ano mata'elif nanga tahira itini 中高级 haw, kalolayan cangra, nawhani, 他们的族语的训练是长期不足的。 Itini i loma', itini 国小, i 国中、高中 ho, caay ka edeng ko toki a minisyo kira. Saka tahira i 中级认证 ko fana' no kapah ta anini. Saka iraay ko pi 计划 no niyam anini. To aniniay a mihecaan, 未来也是一样。 Ira kina 拔尖计划 nanay. O maan kina 拔尖计划 nanay haw. O piyokiw ni 苏贞昌院长. Ira ko faloco' nangra haw. Anini ano palinsyo to malasingsiay no Pangcah haw, palacaden to pikonin to no 奥运 saan. 奥运是怎么训练的？就是用专职化的一对一的方式，把我们的国手做一个训练，有专职的教练，一对一把他的专长把它训练起来。 Ira to ko 'icel nangra a tayra itini 奥运 a mipisay kira. Saka o faloco' ni 院长 hanen no mita a mikongdin, a mipalowad ko kapah no mita tiya iraay ko matongal ko sapasifana'ay to caciyaw no Pangcah saan ko faloco' ni 苏院长. Saka anini, mamisalingato kami ato 教育部. Ano makayhay ko kapah no mita ta mitilid itini i 公费族语师资 hananay haw. 我们也是用拔尖计划，就是一对一的，我们让这个小孩子、青年从大一开始到大学毕业，用国家的力量，陪他至少考取中高级的认证。 Ano caka hanen haw, caay pakaala cika malasingsi. Ano pakaala cika to no 中高级 a mipiye tiya, nga'ay to misisi tayni i picodadan kira. Malecad to 国文老师, malecad to 英文老师, tada singsi ta cangra. Ira ko 保障，跟年轻人会觉得说，哎，我会族语，我未来的待遇会跟国文老师一样，会跟英文老师一样。 他就不一定要选择当英文老师啊。你会讲族语的，你就可以当族语老师。Saka mahaenay to ko faloco' niyam anini, a patinengen niyamay ko makahiay a malasingsi, a pasifana'ay to kaemangay a singsi no mita a mikonin, saan ko faloco' niyam anini. Saka nanay, pakayraay tina 拔尖计划 nanay, a makahi, a makoli ko kapah no mita a malasingsi no pasifana'ay to Pangcah a caciyaw hananay. Hay, dodo domasi to haw, milicay kako to kakidan no mita haw, ci sifo ato tosa singsi no mita haw. Pakayni tona pinanam hananay to caciyaw no mita hananay a demak haw. Samaanen a manga'ay a minanam to kahemaw a makahi to pinanam to romi'ami'ad sanay a demak haw. Satapang sa'ayaw i, milicay ho kako ci Lifok singsian, pakayni tona pinangan, ira ko mitolah no miso. Ay, malasingsi to ko, ya, hatira to ko mihecaan, maharateng ako i. Ma'araw ako, pinanam tita ko no Pangcahan. Nani i loma' ko sa'ayaway. I cecay lipay, cecay to pinanam ita, caho ka deng. Ano o harateng ako hay. Itini kiso pitilid a minanam. Tala kiso i loma', ira ho ko caciyaway, manga' mitongal ko fendek no miso sa ko harateng ako. I pitilidan ko pinanam iso, minokay kiso, awa ko tihi iso micaciyaw, sa maca makoya ani, nina mihecaan. Ti'ay to ko mafokilay a misalofaca'ay ina ato mama. O akong ama saan, miya to i saholam ito. Maanen pitongal ko caciyaw no mita. Hana o harateng ako, nani i loma' ko sa'ayaway, o satapangay, ini ko sanganga'ayay a demak sa ko harateng ako. O, hay, hay, hay to. Na sifo, ira ko paini co? O, hay. Nengneng han no mita ko pipasifana' no mita itini picodadan, manaya to tayra i 国中、高中 kira haw. Hay. Tongal to haw. Kawrira o pinengneng no mita itiya ho a ko demak haw. 'Aloman to, matongalay ko minanamay to sowal no mita itini picodadan, kawrira o 必修 kira haw. Na, kawrira, marowanay ko mafana'ay, tada mafana'ay, pisano Pangcah a tamdaw, sato to mato'asay, sa, nengneng han ta koniyan a fontay i, matongalay ko minanamay, kawrira marowanay ko mafana'ay, tada mafana'ay a tamdaw i, nengneng han ta, so'elinay to, caay ka deng ko pinanam no mita tini i picodadan, matiya ya sowal ni Lifok singsi honi aw. Deng itini picodadan i, tangsa i loma' i, sano Kowaping. O mato'asay no mita i, pacician nara misano Kowaping. Hadidian o mato'asay misano Kowaping to wawa i, pakaycowa ko wawa no mita, mafana' to sowal no Pangcah no 'Amis. Haw, kita to itini niyaro' i loma' ko misawaday kira haw. Sa, liyawen no mita a miharateng ko matiniay a demak haw, matini. Ano mafana' ko wawa no mita to sowal no Pangcah no 'Amis i, mato'as to cira kami. Caay ka pi'osi cira ko tatirengan ko finacadan ko ngangan nira. Ano mafana' matongal ko fana' ira to serangawan i, mahemek cira mipalada' to kafana'an ira to no serangawan ato sowal ira. O tadamaanay ko hatiniay a masatamdaway a wawa kira haw. Na dodo i, saikor to, ira ho ko maan pipohay to wawa no mita. Hay, Lifok singsi. O caciyaw no mita ari. Caay to kacaciyaw kita malahadaw ito. Hanaw, sano Pangcah ko tita. Hay, tiya sowal ako. Hay, ci Molas singsi. Hay, itini kako a milongoc to mato'asay haw. Nanay kita o misayencominay, keriden no mita ko wawa no mita a milayap to hanhan no tato'asan no mita. Ta caay ka baket ko 'inorong no malasingsiay. Hay. Hay, saikor ci sifo. Hay. Hay. O sowal no mita haw, o ma'oripay ko sowal no mita, caay ko kodih. O maan ko kodih? O awaay to ko 'adingo, mapatayay a tatirengan. Ano minanam kita itini picodadan i, o rareko aca ko minanaman no mita caay ka deng. Patiko kita tayni i kalo'orip, masacaciyaw to salikaka tiya ma'orip ko sowal no mita. Hay, ceren. Hay, alahay mako haw. Hay, sano Pangcah han to no mita ato romi'ami'ad, aka kapawan to caciyaw no mita. Hay, mapadakay to to anini a kamok, ci Ilo Moto kako. Aray.